Pak. Wah, terkeciri. Startnya dari Jatihandap menuju ke Ciwidey ini, ke vilanya Ibu Ini. Tadi kita start dari Jatihandap itu sekitar pukul 6 ya, 6 pagi. Nah, ini udah nyampe ke perbatasan Soreang Ciwidey-nya nih. Lumayan masih ada sekitar 8 kiloan lagi lah ke vilanya Bu Ii. Bareng si bocil buatan seperti biasa nih. Ini dapat tanjakan lagi nih depan. Start dari rumah tadi jam 6 ya, 3 sepeda nih. Barusan Pak. Tanjakannya nih. Ini jalur jalannya itu jalur Soreang Ciwidey yang mau arah ke Ranca Upas sama Kebun Teh. Situ Patengan ya. Ini jalurnya seperti ini nih. Ini ada tambang pasir nih. Udah habis tanjakannya. Nah, sekarang baru nyampe ke ini nih, Mes Palapa Telkom nih. Mes Palapa Telkom. Nah, itu tuh lokasinya tuh, Palapa Telkom. Nih, di depan ada tanjakan lagi lumayan nih. Balai Bambu nih. Lumayan agak nanjak nih. Balai Bambu nih.
sambil nunggu bocil kuatan sama Panang ya. Oke nih udah masuk ke gangnya yang mau ke vilanya Bu Ii. Ada nanjak lagi tuh. Oke nih, vilanya di depan nih. Nah, udah sampai di vilanya nih.